Iha ona planu, sira rasik foin daudaun korta sai, inundasaun mai, mas sira mós halo tiha ona prevensaun ho muru, inundasaun ruma mai tan karik, sei kontrola di'ak liu, tanba halo ona muru boot. I iha tempu badak, kuandu governu aprova, parlamentu aprova orsamentu i promulga, sira bele halo infraestrutura foun ne'ebé adekuadu, ne'e. I ha'u hanoin Timor bele halo liután, ida, tenke halo produsaun medikamentu balun. Labele 100% hosi liur. I se ita la iha ema tékniku sufisiente, bele halo parseria, public private partnership, Portu Hera ne'e, atu remata ona, ne'e public private partnership, boot tebes, i enjeñeiru timoroan lubuk ida servisu ne'ebá, parte enjeñaria be portu nian remata ona, timoroan sira remata ona sira-nia servisu, be enjeñaria nian. I, portantu, ne'e normál kuandu halo public private partnership, se mete kompañia internasionál ida, sira mós mete, entaun bele halo. Ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e, Timor tenke haree kolaborasaun ho Brazíl, ho Kuba, ho Portugal, ho Indonézia, halo fábrika medikamentu ba ita rasik i ba merkadu iha liur. Ne'e bele, i ha'u temi Portugal para tau standard União Europeia nian. I Brazíl, produtór mundiál ba ai-moruk jenériku. I Kuba, sira fabrika medikamentus barak, inkluindu vasina. Portantu, bele haree parseria di'ak ho sira. Uza ita-nia fundu soberanu ke para halo investimentu duni. Ba iha investimentu ida ke bele di'ak liu duké garante ita-nia la'ós autosufisiénsia 100%, mas pelumenus 30% ka nune'e ai-moruk ita uza ne'e bele halo iha rai-laran. Exelénsia, problema ida tan.